Uçak yanında jılı, rahat. Çirkiler de gelmey. Qaybir xotin qizlarga ajablanam. Salqin ayuğa qaramasdan. Xomon bütünlüğü şere yürüyler. Hadi kuzilerini beylep yer. Hatan kız hamakşar kışı için en zor sana udurmağayın. Bundan bir 5 yıllar ilik benim reklamı agentliğim var idi. Şu vaxtta mende bir hatun kız işledim. Dizayner bol. Dene tügel elbette. Ama koyulgan işlerden yerine jip kirip işledi. Мен ана көз салып жүре баштадым. Кеуде эки баласы бар экенин да билейдим. Ортак шибер деп тейкасын. Амма анда ниндидер бир ягымлык бар эле. Шул чакларда менин моюм бар эки анын турунда гана эле. Мен ул вакыттарда намазда түгүл. Башкача жашайдым. Özümde pop nerseler de çekilemedim. Üstelik bütün hatun kızlar minik giydiler. Ama başkalardan ayırmalı bularak o benim signallarına cevap vermeyeyim. Şol yılını tüp zakaşçıkların direktörü alışındı. O özünün reklamçıklarını alıp geldi. Мен ул вакытта упаковка сыйхачып берейдим. Рекламанын кереги калмады. Дизайнерлер ашып бетти. Ам мына наштан кыскартырга туура келди. Штен кетип узакта өтмөдү, анын ири өлүп кетти. Биз албетте бүтүн фирма менен жыйылышып, ага ирен жерлерге маддий жардам көрсөттүк һәм анын турунда унуттук десек те була. Эмме бир жылдан соң ул кабаттан өзүнүн шкалын сурап келди. Упаковка линиясында болмойму? Андай шабыр. Ирадлар менен ашты. Жетмесе ерте жыл Москвада окуп кайтырга керек. Кояйын десең анда балдарымды. Билмейм. Мен сиңа бир жерден бүтүргө тилер эдим, эмме менде алиге сиңа иш жок. Дизайнга заказдар болсо, сиңа тапшыра алам. Ринат, менде ипотека. Ой сайын төлөргө керек. Үйдө отуруп гана болор болмас заказ менен алга кетип болмой шо. Ирим азыр жок. Өзіңді білесің. Жиыш тұрушы болып ішке орнаштым. Бұл мені қолдан жазырайды. Әлбетте мен аны нендейдір бір уйдырма вакансия ойлап тауып аны ішке алырға яғни ақша бере алайдым. Тек мұның үшін мен аның менеке болуун тиледим. Матур сөздөр табып, мен аңа өзүмдүн сүйөр кыя болорго тарбия жасадым. Эмне ул ризалашмады? Демек сен сынавны өтмөдүң. Тукта тукта ашыкма. Эле менин билен гана бүтмөдү. Бир-эки айдан соң ул яңадан бизге келди. Мен аны намазга баскан деп эшеттим. Башына яулык кыйып кандым. Менин улум оор халде. Анын дарууларына бик көп акча керек. Акча менен жардам эте алмасың бекен. Тыңла эле. Мен динине бик кырмат этем. Эден никах окудук да сен менин экинчи катыным боларсың. Ислам дини бит мага каршы келмей.
Мен сенің түрінде қойғыртырмын, сенің проблемаларың шешерге болшырмын. Қатын омаға нешек қорыр? Қатын? Ол менің тередегі бүтін қатындар түрінде біліп тұрды. Артығын күнді ашмей. Никах. Сеуі мұны аңлап өтірмәс. Әуізаңа бұл тұрды әйтмәбіз? Біз ғым мұн, бір кімгі әйтмәбіз? Мен білмейм. Неге қолтырайсың? Туңасың әлі? Неде кондиционерін қабызамыз? Қойда екен мұнда кондиционер? Мен аса алғын төгіл. Әрсте болды. Сен әрсе менен қорқасың ма? Біз дұрыс ішілемейбіз. Мен сенен төгіл. Құдайдан қорқам. Міне сенің карточка. Мұнда сенің бүтін проблемаларыңды хал етерге ақша жетерлік. Сен мен бір нәрсе тиісті бұл. Менің янымнан шығып кеткенде, ол мен ашында сөздер айтты. Құдай тағала, от ғазабынан сақласын өзіңді.